Salut zot tou. Zordi nou montre zot, ayo, zordi nou amenn zot fer enn ti letour dan Bangkok, Thaïlande, o Chinatown. E la, nou les zot dekouver lezimaz. Mersi. Chinatown, nou pe manz mango sticky rice e li 150 baht, ki li kout 280 roupi larzan Moris. Nou pe esey goute kouma li ete. E vwala, bienveni ankor enn fwa dan Chinatown. E kouma nou trouve, ena gro lapli dan Chinatown. E kot nou resi gagn enn kardesi dan 20 baht, ki li kont anviron 30 roupi. Vwala, enjoy le view lapli ki nou ena, ki zot pe trouve partou. E vwala, apre Chinatown, nou invit zot get ankor enn video. Nou apel sa Khao San Road. Mersi pou zot inn get sa video la. Nou retrouv zot dan enn prosenn video an Thaïlande.